2 rai sai, ya 33, 34 nga ngut sai ga rai nga i. Tara jahprang laika yawng ngut ai hpang gaw, anhte nawku hpung masha ni, Mawshe a tara laika, laika bu manga npawt nhpang kaw na ya, pru mat wa laika, bu hkawm laika, jaw jau laika, tara jahprang laika, i, ndai laika bu manga hpe anhte daw langai hpang langai, anhte mai byin ai daram, ya anhte madat hkam la, lai wa lu sai. Dum ai ni mung dum na re, n dum ai ni mung n dum na re, ahkyak n re. I rai timung, mungga ngu, anhte madat da ai mungga ngu gaw, galoi mung atum zawn, anhte a kraw kata gaw rawng nga ai re majaw, aten du yang, prut wa na re, i ya, dai bat gaw daw kaba, Tara jahprang laika daw kaba 32 re. Ya anhte Chyum laika hpe yu ai shaloi, Chyum laika hpe yu ai shaloi, anhte mahkawn hku ka da ai, i, Chyum laika bu, i, daw kaba 200 jan, 200 daram nga ai ngu na tsun ma ai. Dai gaw anhte ya Mawshe ka ai, i, mahkawn ngu ga i, buk masum nga ai, dai gaw. Langai gaw anhte pru mat wa ai laika, daw kaba 15, ya ne nkau mi dum na re, pru mat wa ai laika shaloi kalang tsun sai. Ngu na anhte Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 90. Buk masum ngu na shi na hpang jahtum na, i si wa mahka, i asak 120 du ai ahkying aten hta, lani mi hte sha ka shangut ai mahkawn laika buk gaw, ya, dai bat anhte na la nu na, Tara jahprang laika daw kaba 32 re, ngu i. Dai hpe yu yang, anhte dai ni na Chyum laika buk gaw, mahkawn laika buk gaw n re. Rai timung, dai gaw mahkawn lawm ai, ngu hpe tsun yu ai ga. Hpa hpe tsun yu ai i, nga dai ni, i, Karai Kasang hte anhte ndai music ngu ai i, shagawp ai, i, music ngu ai gaw ginhka n mai, i, lai wa sai bat mung kalang tsun sai, i. Dai majaw Hkristan ni a nawku ai labau hta yu dat ai shaloi, nawku ai lam hta, ndai music hte, madum tsumpyi hte nawku ai lam law law, mahkawn hte shakawn ai lam law law hpe mu lu ai. Dai ni dai ahkying ten du hkra mung, anhte nawku ai lam hta, i, anhte mahkawn hte shakawn ai, madum tsumpyi hte dum shapyaw ai lam ni gaw, grai naw ahkyak nga ai, ngu ai gaw anhte sakse rai nga ai. Rai timung, anhte dum na matu gaw, lai wa sai kalang, bat mung kalang tsun sai, rai timung, kalang bai dum na matu, anhte nawku ai lamang hta, anhte madum tsumpyi ahkyak ai, mahkawn hte shakawn ai gaw ahkyak ai. Nga rai timung, anhte mahkawn hte shakawn ai, madum tsumpyi hte Karai Kasang hpe shakawn ai, ngu ai ten hta, i, myit lawm, hkum lawm, i, shakawn na ahkyak ai ga rai nga. Myen hku nga yang, စိတ်ပါလက်ပါ, i, စိတ်ပါလက်ပါ byin na matu mung, anhte mahkawn ni shagawp, madum tsumpyi ni hte na grai pyaw hkra shakawn ai re. Myit lawm hkum lawm nawku ai, mahkawn shakawn ai kaw na, myit dam hkum dam, စိတ်လွတ်ကိုယ်လွတ် ကိုးကွယ်ခြင်း, ဝတ်ပြုခြင်း, dai madang n du na grai ahkyak ai ngu na mung shadum yu ai. Music gaw ahkyak ai, စိတ်ပါလက်ပါ kaw na စိတ်လွတ်ကိုယ်လွတ်, i, Karai Kasang hpe ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း ngu ai nawku ai de n du na matu mung, anhte ahkyak ai, sadi ra ai, ngu na, shawng nnan tsun mayu ai. Ya Tara jahprang laika daw kaba 32 kaw mahta re nna, ga baw gaw, ngai Karai Kasang rai nga nngai chye mu, ngai Karai Kasang rai nga hpe chye mu. Nga i ya ndai Mawshe ka ai ndai mahkawn hpe yu ai shaloi, nnan hpang ai hte hpa ka ai i, nga yang, dai hku tsun ai, ngai hti dan na, sumsing lamu e da, madat u, ngai tsun de ga, Karai Kasang tsun ai lam rai nga, Mawshe kaw na, Israela amyu sha ni hte tsun ai, ginding aga, ngai tsun ai ga na la u, da. Sumsing lamu e, ginding aga e, madat u, na la u nga re majaw, ndai mahkawn ga gaw Israela amyu sha ni sha na la na matu n rai nga, mungkan ting kaw nga ai ya anhte ni yawng na la mai, na la lu na matu ka ai mahkawn re, ngu hpe anhte Chyum laika hpaw hti dat ai hte anhte mu lu ai. Yawng na matu mahkawn re, ngu hpe tsun mayu ai. Yawng na matu ahkyak ai mahkawn mung rai nga ai, ngu hpe mu mu lu. Dai majaw daw kaba 32 hpe, ndai mahkawn hpe, i, daw lahkawng hku na dai ni garan kachyan mi. Mahkawn hpe yu ai shaloi, shawng daw, shawng daw hpe yu ai shaloi, hpa daw hpe mu lu i, nga yang gaw, Karai Kasang, Israela amyu sha ni hpe, daw Hkanan kaw na shalawt wa ai kaw na n hpang ai. Yaku kaw na hpang ai nga, Yaku kaw na mung n hpang ai. Isak kaw na nga, Isak kaw na mung n hpang ai. Abraham nga, Abraham kaw na mung hpang ai n rai nga. Ndai mahkawn htaw, gara kaw na ka hpang ai nga, Karai Kasang shinggyim masha ni hpe hpan ai kaw na hpang ai. Shinggyim masha ni hpe hpan ai, amyu hpe lata la ai, amyu hpe shabyin ai, Hkanan, Egutu kaw na woi shalawt ai. Woi shalawt ai kaw na dai amyu ni hpe Karai Kasang jaw ai chyeju ni hpe, ya ndai Chyum laika gaw ka da ai hpe ngai kadun ai hku na hti dan. Israela amyu sha ni hpe gade ram du hkra, i Karai Kasang chyeju jaw ai i, lam woi ai i, nga yang dai hku tsun ai. Israela amyu sha ni e, nanhte hpe ga ntsa tsaw grau ai shara hta ngai shajawn sai da. Mahkawn re ai majaw shagawp ai lam rai nga, shadu sai ngu hpe tsun ai ga nga, shajawn ai da. Yi hkau na nsi nai si hte, mahkra hpe mung ngai sha-awng ya sai da. Machyu lungtawng na lagat jahku da, nhpai lunghkring na namman chyu hpe ngai shachyu ya sai da. Dumsu hta na htawbat, sagu bainam hta na madoi chyu, sau tung ni hpe ngai nanhte hpe jaw sha sai da. Hkaula mam ngu kaw pyi kaja dik htum ai hpe nanhte hpe ngai jaw sha se ai da. Tsun yu ga gaw, Israela amyu sha ni hpe lata la ai sha n re, Hkanan de shadu dat ai sha n re, ra nawng hkra Karai Kasang yawng jaw ya ai, ngu hpe tsun ai ga rai nga. Jaw ya ai ngu kaw pyi angyi angaw re langai mung n lawm ai, kaja dik htum ai ni hpe nanhte hpe ngai jaw ya sai, jaw sha sai. Tsabyi jahku lu ai kaw pyi da, tsabyi sai, si sai hta na da, nanhte hpe ngai jaw lu se ai da. The best of the best. Kaja dik htum ai kaw na, kaja htum hpe nanhte hpe ngai jaw sai. Ndai kaw na ka da ai hpe mu lu shawng daw. Ndai ni mahkra hpe anhte yu yu yang, hpa hpe mu lu nga, labau rai nga. Labau, shawng daw, langai mahkra gaw labau re. Ndai labau hpe ginchyum hku na Israela amyu sha ni hpe hpa shadum ai i, Karai Kasang gaw asan sha rai nga. Ngai gaw hpan ai Karai Kasang re. Ngai gaw nanhte amyu hpe lata la ai Karai Kasang mung ngai re. Dai ni dai ten du hkra lam woi ai Karai Kasang mung ngai rai nga ai. Galoi mung adum nga u. Dai rai nga. Ginchyum. Ya, dai ni anhte mahkawn ngu gaw, anhte grai i, madat yang mung pyaw ai, matsing mung loi ai, nat na mung matsing ai gaw mahkawn rai nga. Dai majaw Israela amyu sha ni, nat na matsing na matu, loi loi hte matsing na matu, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni a ntsa shi galaw ai lam ni mahkra hpe, labau hpe mahkawn hku na, Mawshe hpe ka shun ai. Ngai gaw hpan wa ai Karai Kasang re, nanhte hpe lata la ai Karai Kasang re, nanhte hpe dai ni dai ten du hkra lam woi ai, ngai rai nga ai, dum nga mu. Ngai hta kaga hpara n nga ai, Yehowa ngu ngai langai sha nga ai. Dai makam hpe Israela amyu sha ni galoi mung dum nga na matu, dum nga na matu, Karai Kasang shadum ai. Hpa majaw i, san na ga san nga. Hpa majaw, Israela amyu sha ni nau nang Hkanan de shang na, Hkanan kaw du wa yang, hpara langai sha n rai sai. Moi chye gaw shanhte hpara langai sha ngu na chye na ai. Ya Egutu kaw shang wa yang, shanhte hpe woi wa ai Karai Kasang hta grau ai zawn re, kaga hpara ni law law hpe shanhte mu na, lata la na zawn zawn re, law law hpe mu mu na re. Dai ahkying ten hta, nanhte galoi mung dum mu. Kaga ni ngai zawn, bung ai zawn zawn re timung, ngai zawn re hpara kaga n nga ai. Israela amyu sha ni, dai rai nga. Dai majaw shawng daw Karai Kasang labau hpe ka ya. Dai ni anhte sara kaba ni lamyi laman kaba kaw du yang, i mungga htawn yang, i galoi mung lai wa sai aten na labau hpe hkai. Hpa majaw, lai wa sai aten hta Karai Kasang anhte amyu sha ni hpe gara hku woi lakawn ai, ngu ai hpe anhte kashu kasha ni na la lu na matu htawn ai rai nga. Hpa majaw na la shangun mayu ai rai. Hpa majaw na la shangun mayu ai rai. Dai ni anhte makam hta kri dung na matu, anhte gara kaw mahta ra ai, labau kaw mahta ra ai ngu hpe Chyum laika kaw na ya, dai ni Israel myu sha ni hpe Karai Kasang shadum nga ai. Anhte mung dai majaw labau ni hpe madat la magang, anhte dai ni kamsham nga, anhte a makam gaw manu gade dan ai, dai makam hta ngai gade machyu ra nngai, ngu ai lam hpe n-gun hpe grau lu magang re ngu hpe mu lu. Dai majaw Israel myu sha ni, nanhte zawn zawn re ai, grai nga timung, galoi mung adum nga mu, ngai zawn re ai kaga n nga ai yaw, dai re. Ya anhte dai gaw dung nga ai asak 40, 50, 57 jan re ni gaw chye na re. Lai wa sai, anhte Myen mung kaw, anhte kachyi shaloi nga ai shaloi, i, tsi hte seng ai lam nau n chye timung, i, hpa byin yang, hpa tsi sha ra ai ngu hpe anhte ma ni, kanu kawa ni n jaw sha ra, anhte chye sha. I, hpa majaw, ba mi tung nga yang, apan yawng rai nga i. Ba mi tung, ba black nga yang, awa yawng, i, chying mi makret machyi ai nga, paracetamol zawn gaw ahpraw re. Kaga lata la ra lam n nga, BBI i, dai hkying kaw na shaw ai tsi dai shang a, maigan kaw na tsi n shang ai re majaw, kaga lata la ra lam n nga ai re majaw, hpa byin yang, tsi lam n chye timung, gara sha ra ai ngu hpe anhte chye. Rai timung ya, dai ni, ya ndai grai tsi ni, amyu myu pru wa, nsam amyu myu pru wa, lata la ra ai grai law wa ai ahkying ten hta, tsi lam ram ram n chye ai sha, anhte tsi n sha gwi mat wa. I, hpa majaw, tsi ni law law nga, gara hpa tsi re tinang n chye mat wa. Tsi lam chye ai masha jaw sha ai hpe she anhte sha gwi ai. Rai timung, dai ni tsi daram law timung da, hpa byin wa i nga, manghkang nga, WHO kaw na laika shapru yan e shiga hkan e nna na re. Dai ni shinggyim masha ni da, sha ra ai tsi ni nau law ai re majaw, hpan nau law ai re majaw da, gara tsi gaw jet ai, n jet ai, gara tsi gaw kaja ai, n kaja ai ngu hpe ginhka n chye ai majaw da, tsi n jet ai sha hkrup nna si ai masha ni law law rai nga ai da. Kaja nga tsi ngu gaw mat na matu sha rai nga ai. Ya anhte lata la ra ai lam nau law ai re majaw, tsi sha na si ai masha grai law ai da, mungkan ga ntsa hta sadi ra ai lam rai nga ai da. Israel myu sha ni nanhte lani mi hpara zawn zawn re ni law law rai na re. Sara ai nu wa ni, dai ni anhte makam, anhte hte bung ai zawn zawn re ni mung law law rai na re. Lata la ra lam ni anhte makau grup yin kaw law law nga ai, grau kaja ai zawn zawn re ni law law rai na re. Rai timung, nanhte ndai labau hpe dum nga dingsa, nanhte dai gara makam kaw tsap nga ai ngu hpe nanhte prat tup dum na re. Dai rai nga ai. Dai majaw dai ni, anhte labau chye ra ai ngu gaw, tinang makam ngang na matu re. Labau n chye ai masha makam dam na matu aloi sha re. Dam ngut ai hpang makam si mat wa na matu mung aloi sha re. Israel myu sha ni nanhte dai hku n mai byin ai. Nanhte a makam ngu ai gaw sakse de hkrak nga ai, labau hkying kaba lai wa sai hkyik hkam ai makam re, galoi mung dum nga na matu, Karai Kasang shadum ai lam rai nga ai. Daw lahkawng hpa hpe ka ai i? Daw langai gaw lai wa sai aten na byin lai mat sai lam ni, daw lahkawng hpa hpe mu lu i nga yang, du na ra ai aten hta byin na lam ni hpe Karai Kasang shadum ai. Israel myu sha ni, nanhte du mayu ai Hkanan de du sai, nanhte lu mayu ai, lu sung nga mai ai lam hpe lu sai, nanhte sha mayu ai, hkru hkru kat kat nga mu nga mai lam hpe nanhte lu sai, dai shaloi nanhte ngai hpe malap na re da, ngai hpe n gawn n sawn galaw na re. Karai Kasang gaw tau chye nga. Ndai lam e myit yu yang, Israel myu sha ni a myit kaw sha, myit masin kaw sha byin nai bawt lam n rai nga, anhte shinggyim masha ni kaw rawng ai myit hpe Karai Kasang gaw shadum nga. Dai majaw Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, Israel myu sha ni lani mi da, nanhte Hkanan shang ngut ai hpang da, shi gaw mahkawn ka ai majaw shagawp ai i, nanhte a hkum ni grai hpum sau wa ai aten da, nanhte a gawng shing-yang ni bawng wa nna, i hpum ai ngu hpe tsun ai ga n rai, bawng wa nna da, di di tau tau re wa ai aten hta da, nanhte da, nanhte hpe hpan ai Karai Kasang hpe nanhte kau da na re da. Nanhte hpe hkye hkrang la ai lunghkrung hpe nanhte n gawn n sawn galaw na ra ai. Masha a myit masa ngu dai rai nga. Masha a myit masa ngu dai re. Dai ni anhte yak hkak taw nga ai ahkying i, chyeju hpe galoi malap ai ngu ai ga si hpe tsun loi rai timung, yak hkak ai kaw na lawt mat wa ai ahkying, nga mu nga mai wa ai ahkying, malap loi dik htum ai ga si mung chyeju dum ai ngu ai ga si rai nga. Karai Kasang chye nga ai Israela amyu sha ni, nanhte dai hku byin na re. Dai hku byin na re. Nanhte hpe prat tup woi lakawn nga ai Karai Kasang hpe malap, ya e mu kajawng ai nat hpra ni a mauhpa namik kumla hpang de hkan nna, nanhte ngai hpe n gawn n sawn galaw na, nanhte ngai hpe kau da na re. Hpa majaw, nanhte ya gaw hpring tsup mat sai, nga mu nga mai sai, Karai Kasang n ra sai, grau hkyik ai hpra ni law law nga ai, nanhte dai hku myit na re, nanhte dai hku myit na re. Rai timung, da, mayat tsun ai, dai mahkawn mahkawn jahku lai wa sai ten na labau, nanhte hpe dai ni dai aten du hkra kadai woi wa ai ngu ai hpe nanhte galoi mung dum nga ra ai. Byin na wa ai, byin na aten na lam hpe Karai Kasang gaw tau na ka da shun ai. Kaja wa mung Israela amyu sha ni a labau hpe yu ai shaloi, Hkanan de shang ai Shawlu, Shawlu ngut ai hpang gaw, nau na dumbri dumbra re na i, Karai Kasang hpe n gawn n sawn re na, htaw mayam yam, jam jau hkrum, myit malai bai lu, Karai Kasang bai hkye la, hkye la yang, Karai Kasang hpe kalang mi bai n gawn n sawn galaw, Karai Kasang kalang bai ari jaw dat, bra mat wa, myit malai bai jahtau, Karai Kasang bai madat ja bai hkye la, nanhte dai hku hkum rai mu, sadi mu, dai rai nga. Chyeju, Karai Kasang a chyeju ngu ai gaw i, yak ai ahkying ten hta, prat tup malap na re, ngu na tsun chye rai timung, da, ngwipyaw wa ai aten hta, malap loi dik htum ai mung dai chyeju rai nga ai. Dai majaw kalang kalang, anhte a sak hkrung lam hta mung dai re i. Grai yak ai ahkying ten hta i, tinang hpe kadai karum na kun, nga i, karum ai masha, anhte galoi mung myit mada i, dai masha hpe mung, ngai prat tup chyeju dum na re, ngu tsun chye. Rai timung, i, anhte nga na wa ai, nga mu nga mai, tinang mung dai kaw yawng chye wa sai, ahkying ten hta hpa rai wa. Tinang hpe chyeju jaw ai masha hpe shawng nnan shatan hpang ai mung, dai ni rai nga. Grai sadi ra ai lam re ngu hpe Karai Kasang shadum nga Israela amyu sha ni hpe. Dai hku n mai galaw ai, dai hku n mai galaw. I kalang kalang anhte tsun chye i, anhte dai ni, anhte America du ai dai ni dai ahkying ten du hkra, i anhte ga, anhte Chyum laika, anhte a makam hte dai ni anhte dai kaw lu dung taw nga ai ngu gaw, daw lai wa sai anhte a kaji kawa ni a, i, htawn lai wa sai mungga chyu hpe chyu re na, dai ni anhte dai hku lu nga rai nga. I rai timung, nkau mi dai ni makau grup yin kaw na, grai grai tsun kaja ai ni she byawng kra chye tsun ai ni a ga hpe madat re na, anhte a kaji kawa ni mungga htawn ai gaw malala re she rai nga ai. Nhtang de mara shagun ai ni law law rai nga ai. Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni nanhte dai hku hkum rai. Nanhte zawn zawn re ni law law gaw mu na re. Rai timung, zawn zawn re ni gaw mani mana pru wa ai lam she re. Nanhte hpe hkye la ai gaw htaw labau hte nga ai Karai Kasang a chyeju dai Karai Kasang re. Dai makam hta jung nga u. Karai Kasang dai mahkawn hte shadum nga, dai mahkawn hte shadum ai. Dai gaw, dai ahkying ten hta gaw Israela amyu sha ni a mungdan mahkawn rai nga. Ya dai ni jaw kaga mahkawn rai sai i, dai ahkying ten hta gaw, gara uhpung uhpawng, gara hpawng shingra shagu hta, dai mahkawn hte Karai Kasang hpe kalang bai shakawn ai. I, lam numshe shang mat ai ni kalang bai dum na matu, malap mat ai ni kalang bai dum na matu, dai mahkawn hte galoi mung shawa hpe, shawa ni mahkawn ai, Karai Kasang Mawshe hpe sharin da shun ai, n-gup kaw kap, myit kaw rawng nga na matu, da, Chyum laika kaw ka da nga, sharin ya u, dai re. Dai majaw daw kaba 32 hpe matut hti mat wa sai, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe gade tsawra ai, gade makawp maga ai ngu hpe ka da nga. Israela amyu sha ni, da, daw kaba 32 daw kaji 10 kaw du doi, nanhte hpe ngai makawp maga ai lam gaw, da, hkumhkrang mahkra kaw nga ai ndai myi sha, myi tum hpe makawp maga ai zawn, nanhte hpe ngai makawp maga wa ai re. Israel masha ni a labau hta yu ai shaloi mung, hpyen ni law law nga, dai aten hta sha n rai nga, dai ni dai ahkying ten hta mung Israel masha ni mungdan makau gaw hpyen ni law law nga, rai timung, ndai mahkra a lapran hta grai i hkra yang n mai, grai sadi ra ai myi tung zawn e i n mat hkra, n chyen hkra, n mat mat wa hkra, Karai Kasang gaw makawp maga da ai re. Dai hpe galoi mung dum nga u ga, dai ram nanhte hpe ngai tsawra ai. Dai ram nanhte hpe ngai tsawra ai. Dai sha i nanhte hpe ngai gara hku makawp maga ai i? Gade ram makawp maga ai i? Daw kaba 32 daw kaji 11 gaw, Karai Kasang gaw galang zawn re nna, Israel myu sha ni hpe makawp maga ai. Dai hku ka ai ngai hti dan na. Galang gaw da, shi a sip hprun run nna da, n-kung ulung ni a ntsa e da, yan ai zawn da, shi shanhte hpe mapyen sinkaw kahpyen nna da, kahpyen nna pawn sinkaw kunhtu e shaleng la nna sha-awn wu ai. Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe galang zawn i makawp maga ai. I, ndai Chyum laika daw kaba 32 kaw nga ai. Ndai galang ngu ai i, ndai Hebru, ndai lachyum, galang ni gaw hpan amyu myu nga ai da. Ya ndai kaw ka ai, ndai galang, ndai amyu hpan kaw gaw lap lai ai lam law law nga ai da. Ndai lap lai ai lam law law nga ai kaw na masum i, gara zawn e galang i nga, ndai galang ni gaw da, shanhte a sip hpe taw grai tsaw ai, lungrawt ntsa, ndai lungrawt, ndai gara hku tsun na, ndai chyauk kam ba, i hpa hpun mung n nga, akrin de tsaw dik htum ai kaw she sip galaw ai. Galang kasha ni, ndai kaw pra wa yang mung, ndai galang kasha ni asak hkrung na matu mung, kanu jaw sha ai lusha kaw sha mahta nna asak hkrung ra ai. Galang kasha ni a si na hkrung na ngu gaw, kamhpa shara kanu sha nga ai ngu hpe tsun ai ga rai nga. Tsun myu ga gaw, dai ni Israel myu sha ni mung, Egutu kaw na pru wa, dai ni dai ahkying ten du hkra, nanhte kamhpa shara gaw ngai sha rai nga ai, Karai Kasang. Karai Kasang n nga yang, Israel myu sha ni hkrung na lam n nga. Dai zawn e, galang zawn e, nanhte hpe ngai woi lakawn ai. Nanhte hpa ra ai Karai Kasang mung ngai sha re. Dai zawn e, nanhte hpe ngai yu lakawn ai Karai Kasang re. Galang hte Karai Kasang shabung ai. Nambat lahkawng lap lai ai lam. Dai galang ni gaw da, grai n-gun ja ai, n-gun rawng ai galang ni re da. Masha hpe pyi i si ai du hkra gang shep kau lu ai n-gun hte, i lamyin n-gun lahpum ja ai galang ni re. Israel myu sha ni hpe hpa chye na shangun yu. Nanhte Egutu kaw na hprawng wa ai, shawng gaw panglai hkyeng nga ai, hpang de yu dat yang, mungkan kaw n-gun ja gyit htum ai Egutu hpyen ni nanhte hpang de hkan nang wa, nanhte lawt na lam n nga. Shawng de sa yang, panglai kaw si na, hpang de ting yang, hpyen ni gasat nna si na, rai timung, n tsang ra. Nanhte hpe makawp maga ai Karai Kasang gaw, ndai hpyen ni mahkra hpe atsai awai byin hkra shamyit kau lu ai, n-gun hte rawng ai Karai Kasang re ai, ngu hpe dum u. Dai ram du hkra nanhte hpe ngai makawp maga ai re. Gaja wa Israel myu sha ni a labau hpe yu yang mung, hpyen amyu myu nga, law law nga, dai ni dai aten du hkra mung nga. Rai timung, mahkra awng padang gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Dai rai nga, n-gun labyin gade ja ai ngu hpe Karai Kasang shadum nga. Nambat masum lap lai ai lam gaw, ndai galang ni gaw, i, kung wa na matu, kyang wa na matu, aten grai la ra ai da, n-gun ja timung. Taw, grai tsaw ai kaw sip galaw da re majaw, galang u, galang kanu wa i, kasha ni law law shangai da, aten du yang, ndai kasha ni kung wa na matu gara hku shaman ya ai i, nga yang, aten du de, sip ntsa kaw na, taw, grai tsaw ai lungrawng ntsa kaw na, htaw npu de, htu jahkrat ai. Galang kasha wa taw, lungrawng npu kaw na, npu de hkrat mat wa, n dum n dam, marawn na pyi n dum, npu de du wa makang she, galang u kanu wa shi singkaw hte galang bai hkye la na taw, sip ntsa kaw bai mara da. Ndai gaw lesson 1 rai nga, hpang shani, Kalang bai htu jahkrat dat ai. Kalang sha htau ntsa wa na htau npu de yu mat wa. Dai shani gaw chyi mi dum sai marawn sai, e, hkye la rit law. Ga ntsa, hkra wa ai, hkra wa mahkra, si wa mahkra, kanu bai, kalang bai, singkaw hte, bai hkye la, tsit ntsa mara. Lesson masum mali manga, na wa yang hpa byin wa, kalang kasha hpe kabai jahkrat dat ai. Kalang kasha wa marawn marawn e kaw na singkaw pyen mat wa. Ngai lu pyen nga a hka. I gawng ngwi, gawng ngwi shaman ya ai. Dai ni Israel myu sha ni a labau hta, kalang ta Israel ngu na mungkan hta n-gun ja wa ai n re i? Israel ngu na dai ni dai ten du hkra byin na matu Karai Kasang, i myit na kalang ni hpe, kalang kanu wa kasha ni hpe shaman ya ai zawn, pyaw ai ten mung nga ai, yak ai ten mung nga ai, yak ai ten kaw na pyaw ai ten hte, nem ai tsaw ai lam amyu myu npu kaw Karai Kasang woi rap ai, woi shabyin ai. Rai timung, n tsang ra ai, Chyum laika kaw tsun ai, nanhte makau kaw ngai nga ai, nanhte a shawng kaw nga ai, Karai Kasang rai nga ai. Nanhte galoi mung ga de ahtu hkra na n si mat ai. Hkra wa mahkra ngai bai hkye na re. Israel myu sha ni, nanhte hpe ngai dai aten du hkra, dai ni du hkra, i dai hku woi lakawn wa ai, dai ram tsawra ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, Chyum hpaji ninghkring ni gaw, Israel myu sha ni hpe da Karai Kasang tsawra nna lata la ai re da, Karai Kasang tsawra nna jeyang ai mung rai nga ai. Kalang ta anhte chyi mi chye na na zawn e, she tsawra ai nga yang gaw, hpa majaw, Karai Kasang hpa majaw naw jeyang ai i? Ga shadawn anhte dai ni anhte kanu kawa ni, tinang ma n re kaga, i, kashu kasha ni, kaga ma ni, tinang hpe n gawn n sawn galaw yang, i, n chye masu su na, i, mai malap kau ai, i, pawt mayu rai timung. Rai timung, tinang kasha majing ni, tinang hpe n gawn n sawn galaw yang, gara hku bai galaw, kalang ta nang i nga na i, kalang ta bai kayat sharin shaga, hpa majaw, grau tsaw da rai nga, Karai Kasang mung Israel masha ni hpe dai hte maren sha rai. Tsaw ai majaw lata la ai, tsaw ai majaw sharin shaga, chai la pai kabai kau ai, n nga ai. Hpa majaw, shi a kasha, shi a dinghku nta masha ni jaw re. Daw kaba 32. Dai majaw Israel masha ni da, nanhte n hkru n kaja, ngai hpe malap mali re tai wa ai hkying ten hta mung, ngai pawt na nanhte hpe wan jahkru na re da. Ngai jahkru dat ai wan gaw bum htaw, bum a htaw aru du hkra, i htaw katsan ga na htaw npawt du hkra, wan yawng jahkru kau na re da, nsi nai si mahkra hpe mung jagrawp kau na re da. Nanhte shoi hpa shoi rang, kawsi hpang gara katsi kahtet mung hkrum na re da. Karai Kasang dai ram du hkra tsun nga. Hpa majaw dai ram du hkra Israel masha ni hpe sharin shaga ai rai, kaja mung myit tsun sai. Tsawra nna rai nga. Dai majaw Chyum laika dai ni Karai Kasang kashu kasha, shi tsawra ai kashu kasha ni hpe sharin shaga ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, anhte Hkristan byin yawng kaja yawng awng dang n rai nga. Tsaw ai ten nga ai, nem ai ten nga ai, pyaw ai ten nga ai, yak ai ten nga ai, myit mada ai ten nga ai, myit mada lam shamat ai ten nga ai, rai timung, manghkang n nga. Dai lam ni mahkra gaw Karai Kasang anhte hpe kung wa hkra, Israel myu sha ni zawn gawng ngwi gawng ngwi shakung shahpat ai lam ni rai nga ai. Anhte a makau kaw galoi mung Karai Kasang gaw aten tup hkrak hkye la na matu jin jin rai nga ai Karai Kasang re, ngu hpe Karai Kasang dai ni anhte hpe shadum nga. Dai majaw Karai Kasang gaw hpa tsun ai i? Hpang shadum, Israel myu sha ni nanhte langai sha nanhte dum ra. Nat hpara ni a mauhpa, namik kumla, grau ai zawn zawn ai ni law law nanhte mu na re da. Rai timung, hpa tsun ai i? Karai Kasang daw kaba 32 daw kaji 39 kaw hpa tsun ai? Chye da mu, chyasi ai mung ngai da, jahkrung ai mung ngai rai nga ai da. သေစေတာလည်း ငါပဲ၊ ရှင်စေတာလည်း ငါပဲ da. Matut tsun ai, jahpye ai mung ngai, shamai ai mung ngai. Nanhte hpe machyi shangun ai mung ngai re, machyi ai kaw na lawt shangun ai mung ngai re da. Nye lata na kadai n shaw la lu ai da. Ngai hta kaga, gara, hpara shaje mung n nga ai da. Ngai Karai Kasang rai nga nngai, chye mu. Dai re. Dai ni anhte a kamsham ai lam hta mung, anhte chye na lam langai sha n nga. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, lam shagu hpe dang di ai Karai Kasang rai nga ai. Israela myu sha ni hpe shadum ai dai rai nga ai. Si ai hkrung ai nye lata kaw re, hpye ai mai ai nye lata kaw re. Dai ni anhte namik kumla, shamai shatsai lam ni hpe garai ngu na hkan ai ni law law nga. Karai Kasang n shabyin ai, shabyin ai, rai timung, ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang hpe chye na matu, mu na matu rai nga, dai hpe yu na, dai kaw hkring daw na matu n rai nga. Dai majaw, Israela myu sha ni hpe Karai Kasang shadum ai, nanhte dai kaw hkum hkring daw, dai lam ni mahkra hpe shabyin ai, yawng mayawng a hpe tek jum da ai gaw, nye lata, ngai Karai Kasang Yehowa re, chye mu, chye mu. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, daw kaba 7 kungdawn, 46 kaji 1 kaw na 11 hti re na hpung dim yu. Karai Kasang gaw dai hku tsun ai, ngai gaw shingbyi shara n-gun re da. Duhka byin wa ai ten hta karum na matu mung, jin jin rai nga ai. Duhka byin ai ten hta karum na matu mung, jin jin re. Hpa tsun ai i nga, kaga mauhpa ni hkum tsun. Anhte prat a asak, anhte asak hkrung lam hta yak hkak ai lam kaji kajaw hkum tsun. Mungga hta hpa tsun ai? Ginding aga hta galai mat wa nna, mungkan ga ndai hten run na zawn re na, hkrit hpa hkrum wa ai ten hta mung da, namuk tara ka-ang na hta bum ni wam timung da, hkaleng ni wung nga nna, kanawng nga timung, bum ni rawt ashun nga timung da, nanhte hpa n hkrit ra ai. Hpa majaw, ya na dai kahti galai hti kaw lawm sai. Yehowa Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara lunghkrung rai nga ai. Mahkra gaw, dai ni anhte kamsham ai, labau hta anhte hpe hkye la ai, labau hta anhte hpe woi lakawn lai wa sai, Yehowa Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe chye na sha ahkyak ai. Daw kaba 32 gaw dai re. Dai ni anhte mahkawn ka shara ni law law nga, kaja ai mahkawn ni mung law law nga, ndai mahkawn ni hpe law law anhte kalang bai anhte yu dat yang, mahkra gaw lai wa sai, kaji kawa nna ten hta Karai Kasang anhte hpe gara hku woi lakawn la ai. I, dai majaw anhte gaw n mat hkra n dum ga, i, Karai Kasang hpe n gawn n sawn n galaw ga, n dum shami n galaw ga, makam hta ngang grin ga, ngu ai lam ni rai nga. Daw kaba 32 gaw dai re. Ya ndai mahkawn i, ndai daw kaba 32 ngai nnan kaw na ngut ai du hkra gaw n hti sai, anhte nta kaw du yang kalang bai hti yu re na, aw. Ndai gaw taw npawt nhpang laika kaw na ya dai ni dai ten taw Israela myu sha ni a labau htum hkra, ka da ai a ginchyum rai nga, ginchyum rai sai. Dai majaw tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte zawn zawn ai ni makam ni law law, makau grup yin kaw nga na re. Anhte hta grau ai zawn zawn ai ni mung law law nga na re. Rai timung, anhte chye ra ai lam langai sha nga. Dai ni dai ten du hkra, anhte hpe dai ten du hkra woi lakawn wa ai Karai Kasang ngu ai gaw, taw kaji kawa ni a prat kaw na labau hte anhte hpe woi lakawn wa ai Yehowa Karai Kasang rai nga ai, dai ahkyak nga ai, Karai chyeju kaba sai.